Jo, et ass erëm Freiden, ech begréissen iech gär zréck zum Opening vum neien Gen 5 Produkt. Mir hunn dann haut eng Kéier en Dräierblisser mat just, Gänsefleisch, just 3 White Flare Boosteren an enger Tech Sticker Collection. Et ass eben eng Kéier eng Widmung fir dem Goffy-Tell, ech géif einfach Goffy Queen et ëmbenennen, mir gesinn och e bësse wisou, mat enger schéiner Promokaart dran. Dir gesitt och eng Kéier hei Style Up. Soll et opstylen, mir hunn eng kleng Promokaart, Textsticker Sheet, 3 Päck an eng kleng Codekaart fir iech, fir datt der da kënnt am TCG Live wahrscheinlech déi Promokaart och kréien. Ech géif einfach soe 15 bis 20 Euro kann dat do eng Kéier opmaachen, da kritt der kee Merci un eise Partener Savoir. Ech schwätze net ze laang ronderëm, mir halen d'Intro kuerz. Et ass sou en Dräierblister, en Dräierblister, en Dräierblister mat emmer bei enger klenger Chance awer nach eppes ze kréien. Et gëtt ëmmer méi schwéier dat do opzekréien, also do brauch ech awer Kraaft. Also si wëssen och wisou se déi zoumaachen, well heiansdo Leit sinn immens d'Päck awer op iergendswéis an dann ginn einfach aner Kaarten drageluecht. Scalpers knows how to destroy the happiness fir aner Leit. Ne? Also ech muss scho wierklech hei soen, esou schwéier, esou schlecht wéi vun en Dräier Egal. E bëssen nach Kaméidi fir iech, dat mécht nach alles gären. Dräierblister, Dräierblister, kucke mer mol, wat do iwwerhaapt erauskréien mat ee Pak. Seepak an dann hei d'Promo vläit och eescht eraus nach kréien. Interessant, dach mir hunn dat erauskritt. Also holy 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 moly, dat do war e bëssen kritesch. Ja, hei gesi mer et och hei eng Kéier ähm, den Dräierblister hunn se awer liicht äh, gepëmpt, wann een do do wëll. Mee bon, Sticker herno, wann een oppeche géif, dann ähm, Géif dat Ganzt awer iech jo funktionéieren. Eng Kéier d'Codekaart fir iech um Dräierblister, do wäert der de Video wahrscheinlech kucken. Mir hunn hei och 3 Päck, déi mer gläich wäerten opmaachen. Mee mir maachen eis elo eng Kéier eng schéin Promokaart. An ech muss wierklech soen, ech menge jo, mir sinn eis dat do eens, dat do misst awer de Mount sinn, deen dat soll och fabrizéieren. Also Promokaart fir 15 Euro auszeginn, eng Promokaart, déi awer vläit 3, 4 Euro kéint herno hunn, wat e konnt. Well se einfach schéin ass. An zwee, 3 Joer wäerte mer zréck kënnen. Ech fanne se cool. Ass gaange gutt fir d'Sammlung gesinn. Sou. Maache mer erëm alle gute Dinge sind drei. An da kucke mer eng Kéier, wat mer hei a White Flare kënnen zéien. Dat ass wierklech e Set. Dat ass jo en plus, mir hunn zwee Sets an engem Produkt. Mëttlerweil wëll se einfach wëssen, oh, et geet scho gutt lass mat enger Basic Energy am Reverse. Da kënne mer schonn direkt e Sleep huelen bei der éischter Kaart. Wann dat schonn hei esou ugeet, da maache mer mol esou vir. Mä bon, seet den Anatréimer Trash souzesoen, den Zwabich ass mat am Boot. Kucke mer mol, wat mer nach hei esou zéien. Dann Pignite, ass och gutt fir de Competitive, Sweatloon, Herdier, Gigalith, Wave Banger, Mandibuzz, Scraggy am Pokéball, Chandelure an eng Kéier Emboar, fir och am Competitiven eng Kéier gutt lasszeleeën. Mee Scraggy och nach eng Kéier an der Pokéball-Editioun, jo et ass Pokéball, ech kucken eng Kéier, hëlt een och mat. Et ass einfach hefteg, dat wann ee wierklech sou Master Set Fanatiker ass, do mécht d'Company grad bëssen alles dofir, dat ee keng Master Set hunn wäert, mee op d'Idee kënnt fir déi ze bastelen, well et gëtt normal Reverse Holo, Pokéball Holo, Master Ball Holo an einfach och déi normal Versioun. Dat ass scho wierklech hefteg, wat sech do afale gelooss hunn. Bon, ëmgedréint si 86 Kaarten, mee bon, rechent 86 mol 3 mol 4, wann der Pech hutt, dat ass dann awer scho rëm e grousst Set. Äh, wow, wow, okay, feier ech och nach hei eng kleng Holo gezunn, also dat ass, wow, geet scho rëm lass mam Zobbig, wat leeft dann haut an dem Opening hei, also dat ass jo scho rëm, äh, mee bon, bei 86 Kaarten ass d'Chance zimmlech grouss, dat hei ze nämlech zitt. Oshawott, ja, Mask, dee bëssen traureg ass, Boldore, Scrafty, Watchog, Brave Bengal. Dann hu mer hei eng Kéier erëm an eng Pokéball den Samurott. Pokéball Editioun, déi hale mer och erëm. Roggenrola an eng Kéier dann hei nach den Cofagrigus. Also deen hu mer dann och en plus an eng Pak gezunn. An ech gesinn awer hei fir eisen Gothitelle ze entwéckelen, feelt eis mol nach ëmmer eng, zwou Entwécklungen. Ech muss awer soen, hitméisseg natierlech ass ok all grousse grousse Banger dobäi gewiescht, mee fir zwou där do Kaarte schonn ze zéien ass schonn pas mal, géif ech behaapten. Sou, leschte Pak, bei 3 Päck geet et rucki zucki. Mir maachen eng Kéier fir iech hei déi lescht Codekaart, wann ech gelift, an da kucke mer elo. Nee, dat ass gar keng, Gott sei Dank, soss hätt ech e bësse Kreesch gedoen. Ferroseed, Yamask, Dino, dee bësse sou a menger, jo, an enger Höhle ass, Mienfoo, Watchog, Brave Bengel hu mer déi bal dräimol gezunn an deem Opening. Garbotor huet hie awer enker de groussen Täsch gezunn. Eng eng Archeops ass och flott ze zéien. Eng Plume Fossil am Reverse. An eng Kéier Ember och fir d'zweet. Mee ech muss awer soen, fir esou 3 Päck, natierlech war elo keen Hit dobäi, ech gesinn hei dat de Sleeve sech einfach, also mee wa mer elo kucken, mir hunn awer esou competitive-méisseg net all ze schlecht Kaarte gezunn. Wann ech hei kucken, Ember zweemol, dee wichteg ass fir wann s de Fire Deck wëlls maachen, och eng seng To-Do-Entwécklung eng Kéier an zweemol, zwee, dräimol Trash gezunn. Mee bon, mir wësse jo wisou mer dat do kafen, fir de Promo garantéiert ze kréien, mee dat do vun Hezia ass natierlech dat do schon hefteg fir déi zweemol ze zéien. Mee soen iech éierlech, mat esou Blisteren soll een net mat all ze vill Hoffnung dra goen. Décke Merci fir d'Nokucken, kuerz a knackeg 5, 6, 8 Minutte Video hei gemeet. Grousse Merci un eis Partner Reservoir an da gesi mer eis oder vläit en aneren eng Kéier bei engem aneren Opening op eisem TL Youtube Channel. Mech wahrscheinlech méi bei Retro Saachen, mee bon, heiansdo maan ech och eenzel neie Produkter op fir e bëssen déi ganz Geschicht matzerliewen. Merci fir d'Nokucken, schéine Weekend gewënscht, bis dann an ciao ciao.